Wahidin Sudirohusodo berpegang teguh pada sebuah kesimpulan. Satu-satunya jalan melawan penindasan dan penjajahan adalah rakyat harus cerdas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. De vrienden, hoe gaat het met je? Mogen wij altijd gezond zijn en mogen Allah ons altijd beschermen. Dus hier willen ik en mijn vrienden kort uitleggen over de oprichting van de Budi Utomo organisatie. Dus ga nergens heen en bekijk deze video. De oprichting van de Vereniging Budi Utomo Dosenengan Amsterdam terviel als het begin van de nationalistische beweging in Indonesië. De aanhang van de vereniging bestond uit etnische Javanen. Vele van de leden waren afkomstig uit de kringen van de legere priai. Tepatnya 20 Mei 1908, di salah satu ruangan kelas Tovia, berkumandang sebuah organisasi sosial budaya. Terpilih nama Budi Utomo, yang berarti berbudi luhur. Kurun waktu 1 tahun berdiri, anggota Budi Utomo mencapai 10.000 orang. Desakan wacana politik praktis semakin hebat. Kaum muda dimotori Cipto Mangunkusumo menginginkan Budi Utomo memasuki politik praktis. Sementara kaum tua kolot menginginkan Budi Utomo hanyalah lembaga sosial budaya, khususnya pendidikan. Zij wilden alle krachten verenigen voor een harmonieuze ontwikkeling van de bevolking van Java. De initiatiefnemer Mas Wahidin Sudirohusodo was een dokter Java, een op de artsenschool op Java opgeleide arts. Wacana berserikat, berkumpul, dan menyatakan pendapat menjadi sebuah keniscayaan. Sepanjang 1 tahun, gagasan Dr. Wahidin akhirnya benar-benar matang. Dr. Wahidin itu dokter karena ada penyakit pes, kalau nggak sama penyakit apa itu yang dokter Belanda tuh megangnya juga ngeri gitu. Jadi daripada dia ketularan, dokter-dokter inilah didorong menjadi dokter Jawa namanya. Nah, rupanya karena maksudnya sih menjerumuskan bahwa biarinlah kalau yang sakit ya dokter Jawa aja yang sakit kan, kira-kira kita Belanda gitu. Tetapi dengan diberi kesempatan itu, Pak Wahidin ini malah melanglang ke pelosok-pelosok dengan motonya itu mencerdaskan bangsa. Ya, dia lihat karena kesehatan, terus kemelaratan di mana-mana. Jadi dia pergi itu hartanya selalu dijual hanya untuk perjalanan itu, itu. Jadi kesana kemari, obatin orang, bantu orang. Yang ujungnya dia ketemu sama anak kedokteran di Sofia. Gitu. Nah di situ dia menjadi ya trigger lah kembali 9 anak ini untuk mengadakan gerakan Budi Utomo tadi. Zowel doorgetrokken van de Javaanse cultuur als overtuigd van de waarde van Westerse reis. Had hij zich al journalist en sterk voorstander getoond van de ethische richting. Ook schreef hij over de ontwikkeling elders in de wereld.
kegairahan melanda dokter-dokter muda Stovia. Wacana berserikat, berkumpul, dan menyatakan pendapat menjadi sebuah keniscayaan. Sepanjang 1 tahun, gagasan Dr. Wahidin akhirnya benar-benar matang. In de eerste jaren van het bestaan van Budi Utomo ontbrak een politiek programma. Geleidelijk opening van de Volksraad in 1918 ontwikkelde de beweging zich tot een politiek en zeker na de partij. De schematische stijl van de partij wordt wel teruggevoerd op elementen uit het etras-patroon van de Javaanse vrijheid. Schreven naar modernisering en respect voor de voorstellige families hoefden bijvoorbeeld niet met elkaar in strijd te zijn. Het beheerste optreden van de partij gaf in Europa's kringen het gevoel dat de nieuwe beweging te vertrouwen was. Spoedig verleende de regering haar rechtspersoon liggen. Sebuah kata, bangkit, mempunyai makna menoreh sejarah panjang lahirnya negara Republik Indonesia. Kebangkitan Bumi Putra meraih hak hidup sebagai bangsa merdeka, tonggak kebangkitan nasional.